Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Jun 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surki. Arkan raijjot Rohingyalla noya karfiu zari goijjé Mog bagiye. Fanir thenki bángi Rohingyar gail Kutufalong kemot. Bangladec, Ostréliya, Mocra decór hálhaliyot. 34 decór manúic Amerika góla bondó goijjé Donald Trumpor hókumote. Mogor báfa sinta Arkanot elóm cíkkata dibar. Iranor ofisot hámla goijjé Israile. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Rohingya musolman ókkololla buli Mondu cóoror uttore noya torikar karfiu zari goijjé dé yíanore Arkanor riport mozin zana giyé. Arkan raijjor mazé bina 6 bazar lóti házinna 6 bazar bútore manúic nela góla bondó en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimot Arkan raijjo Mondur uttore asé dé Rohingya musolman ókkolottún nomasore adai goitté becá muckilor samna gorí aá foribó dé yíanore yó Mondu cóoror bacindar ókkolor torfóttun perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Allah subhanahu wa taalaye musolmanor uore fañs ottó foroz nomasore foroz gorí diyé dé, é nomas fañs ottór mazé tin ottó nomasore mosídot zai fori nofaribó hoiyóre yó decítta ókkole becá báfa sinta gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjot Islam dórmo maniya Rohingya musolmanor honó azazi nái dé yíanore yó Mondu elahar maincé becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Mondur mazé karfiu zari goillé yó házinna 10 bazar lóti bina 6 bazar bútore karfiu zari gorá foittó. Ehónor thaimot Mog bagiye ze karfiu gán zari goijjé, karfiu íba mozin Islam dórmo maniya maincór uore hínsa gorédde yían dahá zar hoiyóre yó Mondur decítta ókkole becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Musolmanottún fañs ottó nomasore adai gorá fore, ehónor thaimot jomat baniyóre tin ottó nomasore adai gorí faribó dé yían dahá nozar. Dui ottór mazé zuhuror nomas oddó asóror nomas gín mosídot zai adai gorí faribó dé yían dahá zadde hoiyóre yó becá bicí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjot asé dé hár koum ókkole azazir sáte dórmor hamoré gorí farer, cúde Rohingya musolmanolla honó dórmor azazi dahá nozar hoiyóre yó becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp Kutufalong 1W ziyán asé yíanor Block C2 mazé asimbit fanir thenki uggúar fain fáçanor zoriya gór ekkán dáke accíl dé yían bángi suri lustan óiyoré sair zon foijjonto manúic gail óiye dé yíanore yó Kutufalong kemottún ARC Rohingya midiyar mazé perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Berakor torfóttun diyé dé é fanir thenkir atikká asimbit fain uçónor zoriya bángi suriyoré górgano lustan óigiyoi, manúic ó gail óiye dé eçé burá murubbi manúic ó asé dé yíanoré elan gorí aiccé dé. Yían oddó gail óiye dé ítararé kemor hóspital ókkolot lizaiyóre elac goríle yó ehónor thaimot Cox's Bazarot taráre refar diyé dé yíanoré yó Kutufalong kemottún elan gorí aiccé dé yó asé. E torika loi Rohingyattún musibotor samna gorí aá foredde óile Rohingya ókkol kemot keéngorí zibon goittó hoiyóre yó perecani zahér goijjé. Yían óiye dé kem riport. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre Ostréliyar High Commissioner loiyóre Junor 17 tarikor hálotor mazé Bangladecór Dhakar mazé boithókot mocra gorí aiccé dé yíanoré Bangladecór Jomuna hóborottún lekí aiccé dé yó asé. Ostréliyattún noya torika loiyóre viza salu gorí diyé dé yíanolla buli Bangladecór torfóttun Ostréliyaré becá cúkuriya adai gorí aiccé dé yían oddó Bangladecór manúic Ostréliyar mazé 65,000 foijjonto asé dé yían oddó elóm cíkketa gorédde endilla 14,000 foijjonto student asé dé yíanoré yó Australiar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó hár thaimor mazé Australiaye Bangladecór fúañti tíaiyoré ham gorí zaibou dé yíanoré yó Australiar High Commissioner Ryan torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó Bangladecóre Torkit lastot foóñsaibolla dó Rohingya Musolmanor mamlaré hól gorí zaibolla buliyóre hár thaimor mazé Australia táki zaibou dé yíanoré yó Australiar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó aiyédde Julai macór mazé lotiyóre Bangladecóre aró Torkit lastot lizaibolla buliyóre Bangladecór toitta hókumote kucíc gorí zadde yíanoré yó elan goríyoré aiccé dé yíanoddó Bangladecót asé dé Rohingyalla dó hous komiti maincólla yó báfa sinta gorí zaibou dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Bangladec report. US or President Donald Trump or hókumotor torfóttun noiya torikar kanun ókkol zari gorí aiyédde yíanoré World News hóbor mazé lekíyoré aiccé. 34 decór manúic Amerikar mazé góla bondó en hoiyóre Donald Trump or hókumotor bidec woziror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 34 decór manúic góledde ítara Amerikalla ocánti óibou en hoiyóre Amerikar noiya President Donald Trump or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó 34 decór bútore Borma yó cámil asé dé yíanoré yó Amerikar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Dec ínor maincé Amerikar mazé ocánti dit fare en hoiyóre Amerikar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé US report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mogor dháiyor zimmadar ókkolor torfóttun báfa sinta gorí aiyédde íbar mazé Arkan raijjor tinnán cóoror mazé nouwan eskul kúliyoré 1000or uore fuaindóre cíkkata dibolla buli kucíc gorí zar en hoiyóre elan gorí aiyédde yó asé. 360 lak foijjonto thiañr beca zoruri lager en hoiyóre elan gorí aiccé dé yíanoddó tinnán cóoror mazé nouwan eskul kúli zaibou dé éçe ekkánor mazé 40 lak foijjonto hóros lagedde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó 100 foijjonto mastor táki zaibou dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanoddó decítta fuaindóre mana fonná foraibólla buli kucícot asé en hoiyóre elan gorí aiccé. Yían óiye dé Western News report. Iranor zobinor uore noiya torika loi ar mottá yó Israile hámla gorí aiccé dé yíanoré Iranor torfóttun perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Israilor torfóttun 16 tarík Jun 2025or házinnar thaimor mazé Iranor ofíc ekkánor mazé hámla goijjé dé íbar mazé duizon Iranor zimmadaror moot óiye dé yíanoré 17 taríkor bínnar thaimor mazé elan goríyoré aiccé. Noiya torikar hámla ókkol din din Israile gorí aiyédde yíanolla buli Irane fakka furi toiyari asé zuab dibolla en hoiyóre Iranor Prime Minister Masudor hókumotor torfóttuno elan gorí aiyédde yíanoddó ehónor thaimor mazé Iranor zobinor uore Israilor kissú dalal ókkole góliyoré Iranot hámla goríbolla kucíc gorédde endilla kissú dalalo dóra har hoiyóre Iranor torfóttun elan gorí aiyédde yó asé. Israile ze malgín marer, malín foriyóre honó Iran lustan ódde no. Iranor mazé kissú Israili dalal ókkol asé dé ítarar zoriya endilla kissú maincóttun bum dóra har hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé Iran report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.